Pernah melihat hewan yang tubuhnya mirip jerapah, tapi kakinya seperti zebra? Hewan itu namanya okapi. Okapi adalah hewan langka yang hidup di hutan Afrika dan sangat pandai bersembunyi. Okapi terlihat seperti gabungan dua hewan. Leher dan wajah mirip jerapah, kaki bergaris hitam putih seperti zebra. Tubuh okapi berwarna coklat gelap sehingga mudah menyatu dengan hutan. Garis di kakinya membantu okapi berkamuflase supaya tidak mudah terlihat oleh musuh. Okapi hidup di hutan hujan yang lebat di Afrika Tengah. Mereka suka tempat yang tenang dan jarang terlihat manusia. Karena suka menyendiri dan pintar bersembunyi, okapi dijuluki hantu hutan. Okapi adalah pemakan tumbuhan. Makanan favoritnya antara lain daun, rumput, buah-buahan, tunas muda. Okapi punya lidah yang sangat panjang dan lentur sehingga bisa meraih daun di tempat tinggi. Jumlah okapi di alam semakin sedikit. Hal ini terjadi karena hutan tempat tinggalnya berkurang dan perburuan liar. Karena itu, okapi termasuk hewan yang dilindungi dan harus kita jaga bersama.